DALAN KINAPUDNO ken BIAG. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio, Kapitulo 16, versikulo 19. Nasaysaya at tinapakumbaba iti sidong dagiti napanglaw, ngam ti maysa kadagiti napalangguad, kat mairaman ka iti sinamsamda. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. DALAN KINAPUDNO ken BIAG. Mami, saan ka katipay nakarubwan? Awan pa'y mat ni Daddy, ma. Napanan na aya. Napanbimulod iti kotse. Anya? Adda ni Daddy. Nagpintas mattanday ta kotse, mami. Nangalaan ni Daddy iti dayta. Ala, intakit din. Anya ti makunam iti alahas ko, Cesar. Kaslapudpudno a balitok ken diamante Pudnumot nga minabalitok kan diamante dagita. Nangalaam? Binulod ko mat iti gayem ko. Ni mami talaga. Di la mabain nga bulbulod. Kan, daytoy kotse, Daddy. Nangalaan nyo iti daytoy. Binulod kumot Daddy, Mami, kasapulan ka di nga agbulod kayo iti kotse kan alahas? Kakabagyan tayo matlaang dagiti makita tayo iti reunion Isu nga rod, arumbang mat nga ipakita tayo asaan tayo akakaasi. Nas ka na makita da, baknang tayo. Anya? Asidag tayo ni Jerry yun. Urnusan yun, dagiti pagbagiyo. Jinky, day talangam. Kasto ti kayat ko, Mami. Simple laeng. Uy, dito insan. Jinky, ayaw aramidam. Agikal kalungkol iti pinggan, Mami. Di ka mabain. Ibababam ti kalidad mo. Ang dakit din baknang nagkalkalungkod. Bayang dagita. Dagiti na duman akakabagyan di mangaramid ka dagita. Anya ti kayat mo nga ramidok, Mami. At tugtugaw latan, kasta ka di. Ibagak da ito'y ka ni Daddy. Da kayo mat ngamin, Mami. Ti kayat yo. Umay kayo lang agpasikat dito Kinapudno na insan, inyinvest ko amin na kwarta kiti bangko. Dagiti na duma, inyinvest ko iti stocks. Adwa talaga ti kwartam no kastain sa. Isumot lagayam a brand new day talugan mo Isu day tati uso a modelo ita. Nagmayatan. Kat sika nga insan, kumusta mo ti BIAG yun? Awan investment ko, insan. Nagkapoy ka matan? Agam aktibo kami kanibakat ko, iti panang tulong mi kadagiti kasapulan a marigriga. Pasaray mapan kami kadagiti apektado iti kalamidad, tapno tulungan mi ida. Anya? So makita, katawan na puluslugan mi. Agkumkumyot kami la iti jeep. Di balay mi, isulat ta. Saan mi pa yan ay padakkel? Ay, nagkapoy ka matan insan. Jakman na mo, insan. Dito'y mat ngamin, ti ayan ti mariknak a pagsuswertyan mi kanibakat. Ay, awan. Awan mo no kastamlang. Saan mo ma-enjoy ti BIAG mo? Apay ayang agkuskusilap ka manad nanet. Dengdenggak ti pagsarsaritaan nyo itay iti kasinsin mo abak na. Di insan ko a Cesar dayjay. Sobra ka mo't imbabam launay ti kinataom. Ano ti kayat mo asawan? Imbagam kumamot nga ad-ado ti kwartang. Adda negosyong. Anya ti impanakkel mo, ti panang tultulong mo kadagiti marigrigan. O, di kinatawaan na ka. Si kamet. Alangan mo't nga agulbudak at isumat ti pudno. Dayta ti rason no apay nga aging gaita ta tumultulong ka.
Saan ka man la makagatang itilugan mo? Nabasa akon iti daytoy a tricycle. Ano sa mon? Tadandanita mo't makasangpat iti balay. Kurang ka ngamin at talaga iti diskarte. Diyak man amon no anya at talaga ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo. Sino kayo? Ni Cesar ti kasapulak. Ha? Irwar mo ti asawam. Ne, aday di trabaho na. Sino kayo kadi? Dakkel ti utang di asawam kanyak. Anya? Di nak may tarayan. Kudno saan na makabayad. Tibiyag na ti alaag abayad na. Anya? Mami, asino dyan lalaki nga imay? Ne, adamot aya. Nasabat ko di tarwar id agawidak. Naglugan iti motorsiklo. Mami, Ni dadim ti berberuken na. taapay ka no. Agsingir ka no? Kunakon kat. Saan lang nga may sa ataw tinakautangan ni daddy? Aduda. Ita, hanhantingan dan. Agtal na ka man. Kabaala na sulbaran ni dadim daytoy. Naglive ka manen iti trabaho. Ada ngamin outreach apapanan mi kada pastor. Isakripisyo manen ti trabahom iti daytang aramidam. Nga awan mat nga rod masusweltom. Umay kakit di Anya? Sumurot ka kada kami. Tapno maawatam no kasano ti kay papanan ti mangtulong kada kita kasapulan. Nauma akon. Imbag kumamat no tangdanan da. Mabisinanak lang arudan. Mabanugak pay. Malala. Siyak lang arudan ti mapan. Makauma. Nasken nga agbayad kan. Namin ano na kun nga inlemengan. Ne, saan ka nga ilemengan? Di naklukwen. Di nakipada kadagiti daduma na kautangam. Tama iturid ka apatayen. Anya? Kabisadok ti balay mo. Ken opisinam. No makagura ak, delikado ka. Pimanaw ka din jay kotse nagsardeng iti sangwanan ti balay. Adapay laang dita. Anya kami ti mapaspasamak, Cesar. Awan. Madandanagan ako na. Inaldaw nga adakotse nga agparparada dita sangwanan ti balay. Oh, opay kumamadanagan ka. Amok, sikatihan-hantingan da. Saan kayo ang madanagan? Anya aya ti mapaspasamak. Anya ti inararamid mo. Maturog kakit din. Saan na ka makaturog no kaste anak karo ti panagdandanag ko? Maturog kan. Dituyak pay laeng. Taurayag apumanaw day ta kotse. Awanan. Kurang ti sweldom apagbayad kadagiti bills. Dengdenggan na ka di Rodolfo. Di na kumamat singaan. Mga anak pa'y. Naimaslat ta ti panangan mo. Nga oray puro natang tisidsidam. Bendisyon da ito'y ataraon manipod iti Diyos. Kan maysa, di mo kadi kayat amaimas ko timangan? Taawan ti pakariribo ka? Siyak ti mariribukan. Gaputa kurang ti sweldom. Anya kakit din na ya. Mabayadan tanto amin dagita. Iswa di kagdanag. No saan ka kumangamin amap-mapan iti conforme nga outreach. Kompleto kumatimayawat mo asweldom. Umay ka, tagsangot takit di amangan. Nauma akon iti kastasidan. Takasanumat ngamin. No agsweldo ka, jakpay makagatang iti naimas amasida. Takasano, kurang ti iyawat mo asweldom. Sumipngatan na. Nagbayag tumit ngamin ni boss. Ay, agmay-may saksamat ang agawid. Hinaklangan alaan ti motorsiklok iti nang iparkingak. Asino ti mawag? Di Jinke, Apay ngagsuksukat ka. inakitaan ni insan ko a Cesar iti ospital. Anya? Pinaltugan da ka no. Kat, si kamanen ti umuna amapan ijay.
Anya ngay kumati maaramidam. Apay, adda kwartam ama itad mo kan kwa na? Nanet, saan lang akwarta ti kasapulan ti may sa tao? Agpakalaing ka manen ako nak. Di mo pa'y matulungan tabagim. Amom, ti importante ti may sa tao. Ket agkararag. Agkararag? Ala, mapanakon. Kasano kami na, no saan amalasatan ni Cesar da ito eh. Saan kaya mapukawan iti namnama, Grace? Agkay satay kit dingag kararag. Tapno malasatan ni Insan Cesar tinapasamak ken kuana. Huwag kat agyaman na kitikadam dito eh. Ala, di kay madanagan. Di kay baybayan. Kinapudno na. Ayabak dito'y dagiti daduma akamang ti simbahan. Iti kasta. Ikararagan mi ni Insan Cesar. Agyaman na. Sigon ka dagiti investigador. May papan iti adu nga utang ni daddy ti makagapo. No apay a pinaltugan da. Utang? When uncle. Ne, jak pagarupan. Amadan iti kasta kadakkel nga utang ni Insan Cesar. Mayat mo ti trabaho na. Ay na, matiliw ko mga rudyan ang paltugkan ko na. Tapno maipaayan iti hustisya tinapasamak. When nga rod uncle. Idi pa'y lang amin. Adda mapalpali mi a kotse. Anak paradalatan iti sangwanan ti balay mi. Anya, When uncle. mala, ikararagan tayo lata ni Dadim. Ay, asino kaya da ito'y awag nga awag? Disturbo! Hello? Hello? Ni Grace daytoy. Oh, apay, Mabalin ka di akasarita ni Bayaw Rodolfo? nakaturugan. Agyaman naklaan ko ma. Gapoy ti awan sarday apan ang ikarkararag na ka ni Cesar. Ha? Nakapuuton ti asawak. Kat stable matan ti kasasaad na. Anya? Medyo marigatan nakpaila nga bumangon, Insan. Di mo pilitan, Insan. Masapol nga gimbag ka pa'y anasaya at Naibaga nga rod kanyak ni bakit ko. Asikat ti kaunaan nga imay dito ospital. Idi na itarayak dito eh. imawag namin kanyak ni Jinky, Insan. Agyaman hak, Insan. Dakkel ti naitulong ti panang ikarkararag yo kanyak. Di kam nagsarday ang nagkarkararag, Insan. Ket nasaya at nakalasat ka. May bagunay ti Diyos, Insan. Agbalbaliw akon, Insan. Insan, Aklunak nga do dagiti basol ko. Ado dagiti tattao, alinuklokok, gapo iti kwarta. Ado tinututang ko. Tapno lang maipakitak iti sabali at tao, abak nangak. saan mo na panunutan dayta? Ayon gayam. Madaman ti pananganup dagiti pan nakabag iti lintag, iti nang paltog kan ka, Insan. Basol ko matlang daytoy, Insan. Naamiris ko at ikidabak nang kat saan amay basar iti mano agatad ti investment. Ngimkit di. Nuan niya, tin-invest mo iti Diyos. Mami, papanan tayo. Ijay ayan da uncle mo, Rodolfo. Makijoin tayo man iti Bible study da ijay. Kaya't ni daddy ti makijoin? Iso nga rutin ang ibaga amapan tayo. Nasayat no kasta mami. Awan mo't ti suot yung alahas ita, mami. Iso nga mintibilin ni Dadim. Masapul simple lang kano. Kasta ka di?
Wan anak. Mana, ingkan mang para iti tricycle apagluganan tayo. Wen, Mami! Nudenggam ti pamabalaw a pangisurukan ka, maibilang ka a masirib. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa a pakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan Kinapudno ken BIAG. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami, iti inkay panang tarabay.